unikezela ngenkomo amathokazi enkomo nenkunzi zawo uhlobo lweBonsmara inkomo ezinhle kakhulu xa uthi uzijonga and abantu abazawuxhamla abaninzi gabalala sawunikeza unkcukacha but baphanse ngabantu abavela kwiphondo lonke usuke eJoqabi njalo njalo bayaxhamla namhlanje abo bantu abanjalo yinkqubo ke siyenza inyaka nonyaka siyiqali kulonyaka okokoko siqhubeka nayo ububheke ezilalini ngokuya ubona umahluko igusha zabantu zitshintshile okurhulumente wangenelela ngeenkunzi zegusha idoni meruni eziphuma apha ezenziwa apha ezonkunzi zegusha so ezonkunzi zegusha zisinika uhlobo lwegusha apho sikwazi ufumana khona uboya apho sikwazi ufumana khona inyama so injongo zethu kukulwisana nendlala intlupheko intswelo sikhulise ezoqoqosho sigxile kakhulu kwezolimo so ezolimo yiyona gold esinayo apha eEastern Cape noba uyijonga ke kwicandelo lezilwanyana noba uyijonga kwicandelo lwezolimo amasimi njalo njalo so sifuna usebenzisana kakhulu singalimi nje sibe nendlela othi xa sesilimile siyakwazi uzixhela kwalapha ezinkomo siyakwazi uzifida sizityebise sizixhele kwenzela uba kuhambe inyama esele iphelele uba imisebenzi iphaya but uyayazi uba egusheni uzawufumana ifele uzawufumana uboya uzawufumana inyama uyayazi uba enkomeni uzawufumana ifele uzawufumana ubisi uzawufumana inyama njalo njalo so indlala befama asinayo xa kunjalo xa ujonga umhlambi wenkomo esinazo ndiyavuya kakhulu njengenkulu baphathiswe eliphondo uba ndifike kumcimbi onjengalo umcimbi othetha ncakasana nemeko yokuphila kwabantu bakuthi kuze abantu bakuthi abantu abakhubazekileyo abantu abaze-military veterans amafama asakhasayo abantu abatsha indenzela umdla omkhulu loo nto xa ndiyijonga